Pistrã di marmãrã va s-agiungã la Academia Română, aclo lucreadzã domnul profesor Saramandu, lj-adun cu diplomã. Haristo multu. Va nidzem ma largu, di aoa shi 9 anj, anda earam tu Vãrgãrii la un spectacol ndreptu di Toma Chiurci, aclotsi mi urminipsirã doamna Vanghea Miha Nisterghiu shi domnul Toma Chiurci, ta s-adar shi eu un festival folcloric, s-ndreg aoatsi festival folcloric. Nu minduiam cã va s-treacã 9 anj shi va s-ndridzem 9 anj tu aradã un festival folcloric. Rolul a nostru easti, cu aestu njic festival, ta s-scutem tu migdani nu mash cãnticlu a nostru armãnescu, stranji omenescu, ma s-scutem tu migdani shi tiniri talenti. Tora u pãlãcãrsescu Aurica Piha, cã ea va s-hibã nicuchirã pi festivalul, miclu festivalul a nostru folcloric. Haristo multu nica nãoarã. Numata va s-avem adii, va s-nidzem nãinti agonja, totna chirolu nã avinã, shi easti unã adeti, unã aradã di Constantsa. La aestu festival yinã totna fidãnjli armãneshti, atseali tsi primuveara bubuchisescu shi tsi vor s-spunã mushuteatsa a noastrã, tru migdani, prit botsli di gãrgãrici. Doamna Zoe Gica, cãntãtoarea shi atsea tsi cumãnduseashti aestã parei Lilici dit Mai di Constantsa, fatsi pidimo, yini cali lungã, nu stãmãseashti, nu dãnãseashti, nu armãni shi ari daima mirachi s-nveatsã njitsli. Mari lucru adarã. Di aoa nu s-shtii cari va s-easã alãmtãtorlu ti limba shi cultura lui. S-yinã fidãnjli armãneshti Lilici dit Mai. Bunã seara, armãnami! Ghini nã andãmãsim la aestã andamasi, deadun cu yinearea nai ma mushatlui chiro, prumveara, tsi adutsi multã mushuteatsã tu sufliti, ama mushutseashti padea tutã. Ved tora seara multã mushuteatsã, sufliti di armãnj. Ashi cum truplu nu poati s-bãneadzã fãrã suflit, ashi isnafea nu poati s-bãneadzã fãrã limbã. Ficiuritslji dit pareia Lilici dit Mai nã suntu nãdia noastrã tu trã ninti. Elj di tora aduchescu tsi suntu. Suntu duruts trã lucrul tsi ahurhirã, shi ashi cum dzãsi Aurica, lipseashti cama nãpoi s-lucreadzã trã armãnami, Ama alupta noastã va s-da biricheti mash cu agiutorlu a lor, frats armãnj. Fãrã elj, noi nu him tsiva. Ashi cum soarli di prumveara, cu mushuteatsa sh-vrearea lui angãldzashti suflitlu, bana armãneascã, ashi tora seara lilicili dit mai va vã angãldzascã shi va vã dishcljidã suflitlu cu mushatlu zbor armãnescu, cãntic, gioc, ama shi mushatili stranji. Nu pot, tu dipisitã, s-nu a pãrintsãlor shi a pãpãnjlor, s-nu-lj tinjisescu trã ahtãri fidãnj tsi crescu tu casã armãneascã, cu multu, multu pidimo, ama shi a sutsatãljei Lilici dit Mai, tsi di multsã, multsã anj, multsã anj, cu multu, multu pidimo, ama cu mirachi, ascoati ahtãri lilici. Lilici, dzãc eu, tsi suntu avearea shi pirifania armãneascã. S-him bãnats, armãnami! Cu mushata primuvearã, lilicili dit mai, 16 di anj di la mintari, sh-cu unã armãnã dãscãlitsã, multu, multu mushat crishtem, armãneashti anvitsãm, la multsã anj, lilicili dit mai! Numa mea easti Irina Bucovalã. Cu soarli di prumvearã crishtem cu mirachi shi sivdai tu a noastri casi, sh-cãndu serli nã andãmusim, cu zborlu armãnescu nã hãrsim. Numa mea easti Gula Alexandra. Cãrcoticlu a nostru, multu agonja s-ascoalã, di hãiri cãntã pi lumea sfãntã, s-aducã hãbarea cã yini mushata primuveara. Numa mea easti Ianis Bucovalã. Feata mãnã, cupa-la di mãnã, ori feata mãnã, cupa-la di mãnã, armãnã mea mushatã, analtã scundiatã, e armãnã mushatã, analtã scundiatã, e shi dzeanã, s-hii di fret niheamã, ori e shi dzeanã, s-hii di fret niheamã, armãnã mea mushatã, analtã scundiatã, armãnã mea mushatã, analtã scundiatã. Numa mea easti Robert Mihai. Tuts ficiorlji dzua di Pashti s-alãxescu, s-armãtusescu cu stranji nauã shi mshati, sh-dadili li cãntã cu ihol, cã nghie Hristolu. Numa mea easti Halep Alexandra. Njel friptu cuzunac shi alti bunets pi masã, ciucãnescu oaua aloshi, cã-i dzua di Pashti. Hristolu anghie, di-alihea anghie. Numa mea easti Maria Solana Sterpu. Va-lj dau, mama. tsiva, irici di munti cu ceari pi frunti, casã Mãria, ãmtsatã mama Maria, irici di munti cu ceari pi frunti, casã Mãria, ãmtsatã Maria. Opa, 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 la, cãtse bati inima. Opa, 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 cãtse tiva. Opa, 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 la, cãtse bati inima. Opa, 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 cãtse tiva. Mama, ia tsi ani Bucovarã. Primuveara cãndu yini, mushuteatsa nã hãrseashti, cãndu azburãm armãneashti, tutã padea nvirdzeashti cu lilici di primuvearã. Limba noastã nu cheari, cã-i mshatã shi multu vrutã shi cu mirachi di lilici azburãtã. Numa mea easti Savu Mara. Tu a noastrã hoarã, aproapea di pãduri, hoarã hrisãsitã cu gionj shi feati amshati, cãndu yinea primuveara, s-adra mshatlu cor armãnescu iara. Numa mea easti Dumitru Nadia. Tsiva nu shtii shi nu vidzut, un cor tru armãnami cu feati shi ficiori, va giucãm tora cu sivdai. Numa mea easti Stercu Teodora. Lilici di primuvearã, lilici di mai, 16 di anj di cãndu ti amintash, shi multsã ficiurits armãneashti anvitsash. Anvitsarã cu harauã shi alãvdats tu dunjauã. Oaminj bunj, vã dzãtsem, limba noastrã s-u vrem shi cu ea s-nã apãrãm, s-hibã tu vreari, cã avdzãtã nu moari. Shi tuti zboarãli dultsi armãneashti suntu andreapti di dãscãlitsa armãnã Zoe Gicã. s-alãxescu Zoe niheamã, dzãsi 16 di anj, dzãseshi, di la amintarea a pareghii juridic. Ashitsi. Tsi adarã Zoe Constantsa di anj di dzãli, duchit anj arada cãtse vini daima. Shi tora va duchit cãtse yini Zoe shi la alti andamusi, ama la premiili Bana Armãneascã. Shi aduc niheamã doi, shi domnul Tacu Piceava shi Zoe Gica. Au tsiva deadun. Unã zurleatsã di armãnami. S-imnji contra curentului. S-imnji, Zoe. Haristo. Bãneadzã armãnamea shi ashi daima s-vã alnats, s-vã angãldzãts suflitlu cu mushuteatsa armãneascã. Haristo, Zoe. S-loats CD-ul shi bircheavis al Iorghi Shutaru, cã easti aoatsi, aestã emisiuni putets s-u avets, s-dutsets acasã la nipots. Cãtse shi Constantsa, multsã dzãc, dragă, nu ne învățăm copiii, că nu știu să vorbească la grădiniță și la școală. Aestu easti curentul tora, dutsets aestã casetã, s-videts cã pot shi shtiu shi armãneashti, shi romãneashti, shi englezã, shi ghirmanã, shi tuti limbili. Ficiorlji suntu tora ca un sfulgu, acatsã tut. Noi him cãbati cã nu-lj nvitsãm. Zoe easti unã paradigmã shi minduescu cã va s-cãdets pi mindueari shi va s-cãdem cafi un di noi, anda va nã turnãm acasã shi va s-videm tsi s-fatsi tu tãifurli a noasti. Mi ljirtats pi zbor, ama tora voi s-lji grescu pi scenã unã soatsã, unã soatsã tsi u tinjisescu multu, cãtse ari multi hãri, ashi vru Dumnidzã, shi ea s-amintã primuveara, shi ea s-aibã doarã ti cãntari, s-aibã shteari shi vreari ti armãnami. Di cãndu vidzu cu parea Pilisterlu, cari easti doarã ti cãntari, dusi nãinti, scoasi CD-uri, isnafea, shi aflã unã parei di multu, cãtse nu arisea organili aesti di aua. Dusi tu Gãrtsii, adrã cu Dimitri Parasco un CD, s-turnã shi ashi omlu cãndu caftã, totna aflã, ma va s-caftã multu ti atsea tsiva, shi aflã unã parei di tiniri tsi cãntã la instrumenti shi bãgarã numa a pareiljei Via Balcanica, cãtse elj, ficiorlji suntu shi dit Machidunii, shi di pri aua, shi di pisti tut, shi vor s-alagã cu iholu a lor Balcanlu, cãtse au unã noimã etno, mushatã, dzãc eu, unã noimã tsi s-uiduseashti cu chirolu di tora. Iar a boatsea ali Flori Costea va u duchits cãt caldã, cãt aproapea easti di suflitlu armãnescu. Flori Costea, ti pãlãcãrsescu. Parea nu putu s-yinã, ama easti ea aua. Ghini vinish. Ghini vã aflai. Dupã ahãtã alãvdari, cam boatsea nu shtiu cum, va s-videts cã hiu niheamã arãtsitã, ashi cã s-nu arcats cu pãtrãgeanjlji tu mãts, cara s-nu vã ariseascã. Shi prota va vã cãntu un cãntic di pi CD-ul Mirachi, tsi fu înregistrat tu Gãrtsii, deadun cu parea al Dimitri Parascos, shi dapoaia nica dauã cãntitsi di pi CD-ul Isnafi, deadun cu parea Via Balcanica. Thank you. armãnj tora seara. Haideți cu multu, s-trãim cu sãnãtati shi sãrbãtorli s-vã aducã isihii shi harauã tu sufliti. Searã mushatã s-avets! Bravo! S-aproachi dzua ta, shtim, ndauã lilici, shi s-ai daima suflitlu mplin di vreari, cãntits mash di vreari nã cãntã, vidzut? Shi idyea shteari ti proiectili armãneshti shi aclo iu va s-nedz s-spunj shi revista Bana Armãneascã. Ashi va s-adar. Eu pripun di vãrãoarã s-lja premiu. Tsi dzãtsets? Ashtiptãm. Vini Constantsa, Bucureshtiu, avem armãnj shi Slobozia. Shi minduits cã suntu ma nghios, nu suntu ca armãnjlji, suntu pirifanj aclo, iutsido s-hibã elj. Vor s-sh tsãnã zãrtsina. Shi nai ma ghini u tsãnj tu taifa ta, acasã. Ashi featsi shi domnul Nelu Peanci, cari cãnta la armonicã, hii s-bãgã ureaclea, vidzu cã shtii shi cu boatsea, nicuchira dzãsi ea, putem s-adrãm unã parei, va s-grim shi altsã ningã noi shi va-lj bãgãm pareia Boatsea Armãneascã. Tora seara vinirã mash afendi cu hilj. Ama va s-videts cã shtiu ti tsi vinirã shi shtiu Cu tsi vinirã, noi ashtiptãm s-lji ascultãm, ma nãinti di elj, s-alichi unã fiticã, tsi easti di Bucureshti, cu mirachi ti poezia armãneascã. Nu shtiu ma s-u cunushtets, easti Georgiana Bajdechi, shi iutsido s-dutsi va s-lja unã poezii. Georgiana! Tsi va nã spunj? Fitica shi cãtsita. Fitica shi cãtsita, di Niculachi Velo. Lea cãtsitã, lea lãitã, cum nu avush niheamã fricã di tsi inshish tu livãdicã? Nica iarnã, lea mãratã, sh-vãr furtunã va s-ti batã. Featã njicã, mushuticã, io nu am fricã di iarna rauã, di furtunã shi di neauã, cã a njia tati mari nj-ari datã di mãndari. Yin s-vã spun bunã hãbari, cã primveara yini iara, primuveara cu ghinetsli shi cu tuti mushutretsli, di tuts multu ashtiptatã, cã sh-easti ca tini mshatã. Mulțumesc! Pãlãcãrsescu boatsea armãneascã di Slobozia s-yinã, s-videm tsi ndreapsirã tora seara. Ghini vinishti! Bunã seara, vruts armãnj, ghini vã aflai. Nã hãrsim cã him aua, lji hãristusim a lali Tacu Piceava cã nã cãlisi s-cãntãm aua la aestu festival. Armãnami, oaminj vruts, io vã voi armãnj pi tuts, voi armãnj. Armãnami, oaminj vruts, io vã voi armãnj pi tuts, voi armãnj. Di unã itã him armãnj, di pãpãnj shi stripãpãnj, voi armãnj. Di unã itã him armãnj, di pãpãnj shi stripãpãnj, voi armãnj. Shapti hori avurã armãnjlji, ma li asparsirã pãgãnjlji, voi armãnj. Shapti hori avurã armãnjlji, ma li asparsirã pãgãnjlji, voi armãnj. Shapta hoarã, Gramustea, u asparsi Ali Pasha, voi armãnj. Shapta hoarã, Gramustea, u asparsi Ali Pasha, voi armãnj. Moscopolia, hoara dzãtã, tora easti shi achirutã, voi armãnj. Moscopolia, hoara dzãtã, tora easti shi achirutã, voi armãnj. Vini dubea, u chirurã, pi Lipidã u tricurã, voi armãnj. Vini dubea, u chirurã, pi Lipidã u tricurã, voi armãnj. Bachitsa tu Vãrgãrii, tsi sh-avea armãnj cu njii, voi armãnj. Bachitsa tu Vãrgãrii, tsi sh-avea armãnj cu njii, voi armãnj. Mushata hoarã s-asparsi, nã cheatrã di ea nu armasi, voi armãnj. Mushata hoarã s-asparsi, nã cheatrã di ea nu armasi, voi armãnj. Multu shed mi minduescu, Dãnãsescu, plãngu sh-nu pot s-dãnãsescu, voi armãnj. S-aspartsirã a noastri hoari, multu inima mi doari, voi armãnj. S-aspartsirã a noastri hoari, multu inima mi doari, voi armãnj. armãnami. Videts cãtã doarã au fidãnjli a noastri, mutrits di la naima njitslji, ea di mesi shi mãrlji, di la tini zbor nu s-chearã, nu? Multu, multu. Cu mesaj, haristo, Teo, succes la sculii shi la cãnticlu armãnescu, daima s-hii shi pirifan ti el. Shi hristuseri ali dadã, dada lui easti mucanã, s-shtits. Ama ea lj-ngãsii ma multu shi dzãsi: „Nu cãntats mash tu casã, voi nu shtits tsi mushuteatsã avets, tsi aveari avets, lipseashti s-u scutets tu migdani.” S-bãneats! Minduescu cã naima zori easti ti un poet s-tacã, shi ti unã parei di cãntãtori s-nu cãntã. S-alinarã pi scenã, loarã premiu, ma nu cãntarã. Boatsea Pindului! Pãnã la Boatsea Pindului, dupã tsi loai premiu di harauã, vã cãntu dauã cãntitsi. Ghits armash, ma va s-hibã ghini. Va s-arãvdãm. Mi lou dor di hoarã, di acasã, di la noi. Tsi videam nica nã oarã, pi pãduri cali seara. Tsi videam nica nã oarã, pi pãduri cali seara. Nã dzuã oara sh-vini, di mi vidzui aclo, di-sh plãndzea soia cu mini, lãcrimai sh-io di caimo. Di-sh plãndzea soia cu mini, lãcrimai sh-io di caimo. Hoara-i giumitati, ca postã si fãtsea, casili tuti surpati, nicuchirlji a lor cãfta. Casili tuti surpati, nicuchirlji a lor cãfta. Nj-arcai ocljilj pi dzeanã, di acasã di la noi, dzenurli di pisti hoarã, nu-sh fãtsea copii di oi. Dzenurli di pisti hoarã, Un cãntic ca di jali cãntam nãoarã eu, shi-nj dãpunam tr-o vali di tu lai munti greu, shi valea nj-turna graiu, cu un zghimur sus chiros, di rãsuna tu plaiu shi muntili jilos. pãtronj, ni praptã ta s-azghearã di jali tsi pãtronj. Iu hits voi gionj cu anami, fumelj di fãrshirotsi, iu eshti armãnami cu grãmustea cu tots, c-armasirã cãrãrli, ca pondi fãrã di oi, shi s-dusirã fãlcãrli cu turnili di oi, shi s-dusirã fãlcãrli cu turnili di oi. Mash boatsea a ljei nãpoanji, strãbati aoa pit muntsã, ca nãchindila preasã ishitã din murmintsã, ca nãchindila preasã ishitã din murmintsã. Iu hits voi gionj cu anami, fumelj di fãrshirotsi, iu eshti armãnami cu grãmustea cu tots, c-armasirã cãrãrli, ca pondi fãrã di oi, shi s-dusirã fãlcãrli cu turnili di oi, shi s-dusirã fãlcãrli cu turnili di oi. Totna ntreabã dada, hinandaine, un gioni nj-easi cali, nu shtiu tsi s-lji dzãc. Totna ntreabã dada, hinandaine, un gioni nj-easi cali, nu shtiu tsi s-lji dzãc. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Ãlj caftã apã dada di un cap s-nji da. Nu shtiu tsi s-lji fac mãrata, inima va-nj ia. Ãlj caftã apã dada di un cap s-nji da. Nu shtiu tsi s-lji fac mãrata, inima va-nj ia. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Mi alinai tu un munti analtu, s-cãntsã a meu dor. Un gioni picuraru sh-cãnta din fluier. Mi alinai tu un munti analtu, s-cãntsã a meu dor. Un gioni picuraru sh-cãnta din fluier. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Cre, gione, cre, creapã sh-plãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Domnul Popa, nu, nu, ma avem shi altsiva tu program, dapoaia va vã grescu. Dapoaia. Haristo multu. Vidzut cãti vorbi s-duchirã oaminjlji, vrurã s-nã cãntã ma multu. Ama aduchim cãntari omofonic, polifonic, pi ma multi bots, mushat. Haristo multu. Cãntã cu gaida. Veaclja gaidã. Di un chiro, di anda horli furã apreasi, shi armãnjlji tuts, cu tuti a lor fãlcãri, fudzirã di aclo tu patruli dzãri. A gaidãljei iho troarã el s-asteasi. Cu boatsi ca un suschir di fluiara yisitã, veaclja gaidã, tsi agonja fu agãrshitã. Nã-arãsunã tu ureaclji cu plãngu sh-cu dor, ca botsli a aushlor, tsi sh-cãnta ntroarã n cor. Tãmãsiti hãri fluiara lj-anã dit bana armãnjlor di iutsido, sh-li alãxi tu cãntitsi di dor sh-di jali, ca mistiriul a nimisuratilor steali. Gaida atsea veaclji cu boatsi ca di birbil, tsi tãcush, fãrã di vreari, ti armãneshti hilj, sh-lu alãsash armãnlu oarfãn di-a tãu iho. Toarnã-ti ntroarã ti haraua a ntreglui lao. Da. Acum merge. Feata armãnã, cu poala di lãnã, feata armãnã, cu poala di lãnã, armãnã lea mushatã, analtã sh-cundiatã, tini feata armãnã, cu poala di lãnã. Tora eshi ndzeanã, s-lji ti ved niheamã, eshi ndzeanã, s-lji ti ved niheamã. Armãnã lea mushatã, analtã sh-cundiatã, tini feata armãnã, cu poala di lãnã. Fatsa arushi ca unã mirgeanã, tuts ficiorlji vor ta s-u-lj zubashi, armãnã lea mushatã, analtã sh-cundiatã, tini feata armãnã, cu poala di lãnã. ashi cã vrem s-spunem, s-ntribãm oaminjlji, nu shtiu, atselj cari earats tu hoarã shi acãtsat gaida, atselj tsi cãnta cu boatsea, putea s-cãntã shi la gaidã tu idyiul chiro? Nu putea. E, nelu Iancu tora, ved cã poati, tsi adrash, more, tsi mãyii. Tora mãyia aestã easti unã premierã. Shi voi hits marturi aoatsi, unã inventsii, ta s-spunem ashi. Shi cãbati easti editorlu tsi nã gri adzã aoatsi, cãtse aoa shi 2 anj earam cu autocarlu tu Machidunii, cu unã altã parei, mushatã armãnã, di Cogãlniceanu, shi aclotsi eara un gãidãgi, Papu Ferdu, multu cunuscut. Shi Papu Ferdu, noi mindueam cã tutã calea va nã cãntã la gaidã, nã cãntã un cãntic shi duri. Shi lu ntribã domnul Tacu Piceava, dzãsi: „A, bre, tsi nã arãdz ashi, cãtse nu aprindzã gaida?” „A”, dzãsi, „nu pot, cã lipseashti s-cãntu aclo shi i zori”, dzãsi, „nj-aspargu pulmãnjlji.” „Am cãtse”, dzãsi, „nu vedz un tinir”, dzãsi, „s-cãntã un tinir, maca tini nu tsã tsãn ahãt pulmãnjlji.” Dzãsi: „Cum tini, iatre, nu shtii cã ficiorlji nu au cum s-nveatsã gaida, cã lã s-arup alveolili pulmonari”, dzãsi, „fac emfizem, nu poati s-cãntã, n-au izini s-cãntã, iaturlu nu lã da izini.” „Nu shteam”, dzãsi iaturlu. E, shi atsea lj-armasi tu cap. Cum s-adarã el s-poatã s-nveatsã shi atselj cama njits s-cãntã la gaidã fãrã s-patã tsiva cu pulmonjlji. Shi vini acasã shi di ari anj di atumtsea shi ciucuti caplu. Shi cãtse ari shi alti lucri ahtãri adrati tu zãnatea lui di iatru, ari shi alti inventsii, s-mindui cum s-u adarã shi pi aestã. Shi adzã shi mãni shi aflã shi oaminj tsi lucreadzã deadun cu el shi aua va-l aduc aminti inginerlu Daniel George, tsi-l vidzut di-aneavra, shi nica un, Romicã Simion, tsi suntu mucanj, ama el, iaturlu Piceava, lã dzãsi ideea shi dzãsi: „Voi hits ingineri, lipseashti s-nji spunets cum s-adar.” Shi ashitsi tutã parea puturã s-adarã. Noi nu vã spusim tutã maghia. Ama tora va-l pãlãcãrsescu pi Iancu s-nã spunã la tsi cãnta el, cu tsi umfla el gaida. Pompa, pompa. Un compresor. Nu easti un compresor. Hai, domnul Dumitru Piceava shi cu domnul inginer, vã pãlãcãrsescu pi scenã shi aplauzi ti unã inventsii. Gaida al Piceava, va dzãtsem, gaida armãneascã. Nu, nu pedala, easti mash pedala cã tu da cali ta s-intrã aerlu, da. Easti un aparat cari s-adrã di domnul inginer Gheorghe, shi domnul Romic Simion, cari di anj shi anj di dzãli lucreadzã la aparatul a meu. Aestã easti unã inventsii, unã inovatsii, ama easti un lucru nou. Lasã, bine ai venit, Romic. Easti un lucru nou tu lumea muzicalã. Ti tsi easti nou, cã va s-poatã s-cãntã shi ficiuritslji, cum spusi Aurica. Shi avem ideea cã va s-nã fãtsem chiro ma multu shi s-adrãm un aparat, nu easti aparat, aparatul easti dinãpoi, un aparat ma bun, ma performantu shi ma ieftin, easti ca di scumpu. Shi s-putem s-dãm s-nveatsã shi ficiuritslji la el. Ficiorlji, tinirlji ficiori. Hãristusescu multu nica unãoarã a inginerlui Daniel Gheorghe shi domnul Romică Simion, eu dzãc nea Romică. Shi tora dats-nji cali s-hãristusescu a vauã cari vinit shi loat parti la aestu evenimentu. S-hãristusescu atsilor cari mi agiutarã, shi prota fu Aurica Piha, tu thesea di regizor, di scenograf shi prezidentari. Hãristusescu al Gheorghe Shutaru, cari featsi transmisii live aoatsi, a featilor Maria Caranica shi Maria Shutaru, cari mi agiutarã di premieri, atsilor cari loarã parti la premieri, atsilor cari cãntarã aoatsi la festival shi s-nu agãrshescu sponsorlji, cari suntu Nu suntu multsã, ama suntu ti harauã shi di tut suflitlu lã hãristusescu cã avurã buneatsa ta s-mi agiutã s-pot s-duc pãnã tu capu aestu spectacol. Hãristusescu al Dima Grasu, Iota Trandu, Costa Rudu, Teia Dzurdzu shi Teia Budesh. Ca s-arãshidã, vã hãristusescu nica unãoarã, shi tora imnul a nostru natsional di Mãndarea Pãrinteascã. La imnu va s-pãlãcãrsescu shi alantsã cãntãtori cari armasirã s-alinã, cãtse avem shi diplomili di participari, s-lã dãm dupu imnu shi pi voi tu cicioari. Hãristusescu Costa Adamov, domnul Sholea, Tegu Dzurdzu, tuts alantsã, domnul Tosha, nu shtiu, aoatsi him ca la politsii, noi nu vã videm pi voi. Ama tuts tsi alãsat dit chirolu a vostru shi vinit aoa s-him deadun ti 15-a editsii Premiili Omlu Anlui, shi ti Gicu Farmazon, tsi filmã shi el. Hãristusim a tutulor. Pãrinteasca Dimãndari shi preasini cu sãnãtati ma largu shi di Pashti hãrioshi.